Haleluya! Iqnan khawf muiq arnan sheuq-anr Sanqpaq Miqyaer bidaef keuvlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav-ir, yawshaef khanqsaer huiq luf. Gaq-eu aqyuif nyir deuq naeq-aer iqnan muiq-eu Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr, uicuiv ghaq par yurgeuf lar ma lawq. Iqnan yurgeuf lar-eu Miqyaer-euq dawqkawq-aq, yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer-eu uqdzan pyeuf mae lawq. Aqduimaf Jarlif keuv-anr nae hawgeuf kar-eu, Lormav yawhuiq 12 yawzaq 1-anr aqduimaf tiq ghaq lof-aer gui-awr ghaq yurgeuf kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu zanr mae. Miqyaer dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf. Iqnan Jarlif heudeuq-anr hawngae, aqdui-euq ghawrmawr, aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-eu garkawv panmaeq naeqlaf-eu nga arlawr. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lafkhoer, Jarlif dawqkawq heu nae Miqyaer aqdui-anr iqnan dawq ngaeqlaf-eu nga laer heulof-aer dzawgeuf ma. Beqtuvluv-euq daefzir-aq, aqyawf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-euq mae. Aqyawf ghawrmawr mawrlan ni Miqyaer-anr anaeq-euq mae. Anaeq-eu laer aer-eu-aq, yawqha-euq nuinoeq maqpar jav-a. Yawqha-euq nuinoeq maqpar yageuf-a anaeq-eu laer aer-eu-aq, Beqtuvluv aqyawf-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq mae. Nawr khar zmq mawf-eu lof-aer zmq-awq Sanqpaq-or. Nawq nuinoeq tsaq-eu lof-aer zmq-awq laer aermawf-eu daefzir mae arlawr. Aqyawf-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-eu, yawqha-euq ghaq, yawqha-euq nuinoeq nuidur, yawqha-euq yasiq tsawrganr, yawqha-euq nymrdanq, tiqjeq nuikhanr maqpar-anr ni, tiqbyan ni ghawrmawr mawrlan Miqyaer-anr anaeq-awr, Yeqsur Kali maeqnan caw tae gar yamawr mae arlawr. Teumirnae anaeq-eu laer aer-eu-aq, yawqha-euq nuinoeq maqpar yamr-a. Anaeq-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer khar mr mawf-eu jeq bimr-eu laer, Miqyaer khar janr mawf-eu jeq bijanr-eu laer, Miqyaer khar zmq mawf-eu jeq bizmq laer anaeq-eu mae arlawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer heulof-aer yadzawgeuf mae arlawr. Miqyaer dawqkawq heulof-aer panmaeq naeqlaf-eu mae. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq mirtsaq khoertav Miqyaer gar mr gharduq Jarlif jawrler-eu mae arlawr. Miqyaer-anr anaeq ma, Miqyaer-anr anaeq ma laer heulof-aer anaeq mae arlawr. Jarlif jawrler-eu mae. Jarlif jawrler ngae-aq, yahawq teumaf maqdawr nya arlawr, luvpaf teumaf maqghof nya arlawr. Aerkhawf Jarlif jawrdov-awr ghofle-awr, pu tiq pu-anr saqlaq geuf-awr, saqlaq keuvler nya-a, luvpaf ghof nya lar, yahawq dawr nya lar, heulof-aer ghae mae arlawr tiqdeuq nav arlawr. Heu-aq, Miqyaer-anr anaeq-euq mae lor laer cawtser paq-aer ghae nga arlawr. Yahawq maqdawr deuq-awq yahawq dawr nya lar, saqlaq par keuvler nar, luvpaf maqghof deuq-awq luvpaf ghof nya lar, saqlaq par keuvler nar arlawr. Heu-aq, Miqyaer khar zmq mawf-eu bizmq laer, Miqyaer nuinoeq bizmq laer anaeq-euq ngar lor laer, aqduimaf cawtser paq-aer ghae nga arlawr. Teumirnae iqnan gaq-eu aqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifmawf mya. Yeqsur Kali-aq, Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 30 bae hawngae, ngar-aq ngaq nuinoeq tiqjeq maqmr laer aer mae arlawr. Ngaq Da jawrgar kharya gaq-euq lof-aer mr-eu ma laer, ngaq Da nuima khartsaq-eu lof-aer mr-eu ma laer. Aqduimaf jir, aqdui-euq Aqda, Aqda Miqyaer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur lof-aer Miqyaer nuima khartsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr kharshir-eu jeq, Miqyaer khar geufmawf gar, Miqyaer khar zmqmawf gar, Miqyaer khar bi ir gar, heulof-aer bizmq tsaq nga laer, heulof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer lawr lawr, Miqyaer-anr anaeq-eu, Miqyaer-anr damq-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu laer ngaejawr-aq, damqnaeq shaw-euq nar, lawrnaeq shaw-euq nar, anaeq shaw-euq nar, arnyaf-euq maqpar ngeur-a lawr. Miqyaer-euq mae lawr. Teumirnae aqduimaf garkawv heu-anr tsawrhaq ghawqmya ghaq pyaev caer geuf-eu jawr-eu lof-aer, tsawrhaq ghawqmya ghaq pyaev caer geuf-eu maqjawr-a lawr. Teumirnae mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya jeq-euq ghawqmya kawv jawrgar yamawr mae lawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer pyurdaq deuq damq mae lawr, Miqyaer-euq gharduq laer aer, Miqyaer-anr damq le laer. Tserbymr tiqbymr deuq damq mae lawr, Miqyaer-anr damq le laer aer lawr. Arnan aryamq myanlar ngaejawr-aq, aqyawf nae pyurdaq bif-euq saqlaq khoerghaq, aqyawf nae tserbymr tiqbymr damq-euq saqlaq khoerghaq naeq-aer, ircuf nav maqtsaq maqdzeur-eu ircuf jav ngaejawr-aq, ngaq nae bif bif bidzaq-euq, ngaq nae damq naeq haw-euq laer aer-eu mae lawr. Heu-aq Miqyaer-anr bif-euq mya lor laer, Miqyaer-anr damq-euq mya lor, Miqyaer-anr anaeq-euq mya lor. Miqyaer-anr lawrnaeq mir-a lor laer pyaevcae paq ghae nga lawq. Ngar Jarlif khar gui ngae heulof-aer pyaevcae geuf le. Jarlif heudeuq Miqyaer aqgeu jeq-aer panmaeq mawf nga, Jarlif heudeuq Miqyaer ngaq-anr dawq aqgeu jeq-aer ngaeq nga laer heulof pyaevcae geuf ma lawq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer aqdui Miqyaer-anr damq-euq ma, Miqyaer-anr anaeq-euq ma, Miqyaer-anr lawrnaeq-euq ma laer lawrnaeq sawr nar yawqha-euq maqpar ngeur-a. Aqdui mirtsaq khoertav yawsanrkhof myav jav-eu mae. Yawsanrkhof tiqdeuq nar jir, aqkuiq saef-aer lawr nga jer, aqyaf saef-aer lawr nga jer, aqciv saef-aer lawr nga jer, cifmyaef saef-awr, yawr saef-awr ya lawr nga jer laer nar, lawrnaeq shaw-euq nar, yawqha-euq maqpar ngeur-a. Aqyawf lawr-eu, aqyawf lawrnaeq-eu khoerghaq-euq mae, khoerghaq-anr lawrnaeq-eu mae. Lawrnaeq dzeur-eu nar yawqha-euq maqpar ngeur mae. Aqdui daefzir-aq Miqyaer-anr anaeq shaw-euq nar, arnyaf-euq maqpar ngeur-a, Miqyaer-euq mae, Miqyaer-euq myawf mae. Teumirnae aqdui Kalizaq-euq daefzir lafkhoer Jarlif lafkhoer dzawgeuf ngae ghawqmya jeq ghawqmya pyawq-anr lawr. Miqyaq lafsmr mir ir-eu, sheuqdanq dzaq-eu paw khawf ngeur mae lawr. Tsawrhaq tiq ghaq miqyaq tiq ghaq sheuq-eu mae. Maqngeur nar-awq, yaqmiqyaq tiq ghaq jir tiq ghaq ngaq-anr danqdzaq-ir-eu mae. Heughaq naeq-aer heumyav khof taef-aer jawrle laer noeq nae danqdzaq-ir-eu tsawrhaq jawr mae laq? Maqjawr-a lawq. Tiqyir danqdzaq ma laer shir ngae keuvni danqdzaq ma laer noeq nae, daefdzaq ma laer noeq nae danqdzaq-ir-eu mae. Miqyaq sheuq-eu ghaq jir dur mae. Awr, heughaq naeq-aer heumyav khof jawr nar ghaq ma laer tiq ghaq maqsheuq-a lawq. Uqduq tanqnymr baqda ngae khawf saqlaq deuq maeqshi heulof ya aer-eu mae. Keukhaq lafkhoer khoer khawf myavbaef baef-aer khawf laer, maqmr dzaq nya-aer pyeuf-eu khawf nar khawf aqjeq pyeuf-eu khawf mrcu ma laer kamq nae ya yur mae. Tiqyir daef ma laer noeqcaev nae ya yur mae, miqyaq yur jir. Khoerlof durni, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Miqyaer-anr anaeq-euq laer aer-aq, tiqyir Miqyaer bi nymq laer anaeq jeq ya pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf aqduimaf lavshav kar-eu, aqdui-euq daefzir-aq, heumyav khof taef-aer Miqyaer-anr anaeq le, heumyav khof taef-aer Miqyaer nae bi zmq le laer anaeq-eu jeq maqya pyeuf-a. Miqyaer-anr anaeq nar Miqyaer khar nymq myan, Miqyaer khar geufmawf-eu myanni yabi zmq mae. Arhuba ghawqmya ghaq ngaq-anr jir aerlar haw-eu mae. Awr, nawmaf mr-awq, nawmaf laejae-awq, Miqyaer gar nawmaf mr dav-awq kar nar laer, ngaq-aq mr daev laf-euq mya laer aer-eu jawr-eu mae lawq. Miqyaer gar mr-eu laer aer-awr lawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer aqdui Miqyaer-anr anaeq taq-euq nar, mr daev laf-euq khawf maqbaw-a lawq. Miqyaer nae bi zmq-eu baqdanae, Miqyaer khar zmq mawf gar, Miqyaer khar bi jawr gar, Miqyaer khar bi ir gar ya ir-eu mae, Miqyaer khar bi jawr gar ya jawr-eu mae, Miqyaer khar zmq mawf lof-aer ya bi zmq mae lawq. Miqyaer-anr anaeq-a. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq aqdui uqduq tanq-eu zanr mae laer, Caq-euq Pawrluv Lormav mirkhanq jawr-eu Kalizaq deuq-anr sanqbof bofnaeq gar yamawr nga lawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Miqyaer-anr anaeq ngae, heumyav khof anaeq nar ghaq ma, heumyav nan anaeq nar ghaq ma, bala heumyav shif anaeq nar ghaq ma laer maqngeur. Tiqzir Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer, Miqyaer khar geufmawf-eu lof-aer bi zmq ma laer anaeq-eu, lawrnaeq-eu daefzir pyeuf kar-eu laer, iqnan muiq aryamq lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghae-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf.